Fy enw yw Carol Davies, rwy'n 17 mlwydd oed a dwi'n byw fan hyn yn Llanhyfer ar fferm deuluol sydd yng Ngogledd Sir Benfro. Ni'n cadw gwartheg Limousin Pedigree a hefyd diadell o ddeddfed mynydd Cymreig a rai crossbreed. Y llynedd y fi sy'n brentys am flwyddyn ar fferm Odron Abergwaun a eleni dwi adre'n helpu ar y fferm gyda'r gobaith yn mis Medi i fy mlaen i wneud cwrs gradd mewn amaeth y busnes yn Prifysgol Aberystwyth ac yn y dyfodol hoffwn i ddod adre i ffermio ar y fferm deuluol. Yn 2019 fe fi sy'n ddigon ffodus i fod yn un o 20 o ffermwyr ifanc cafodd ei ddewis i fod yn rhan o raglen yr ifanc Academi Amaeth Cyswllt Ffermio. Ar ôl y broses cyfweld ac yn y blaen, roedd y flwyddyn yn cynnwys 4 sesiwn gwahanol mewn lleoliadau gwahanol lle gafon ni gwrdd a chyfarfod a llawer o wahanol bobl o fewn y diwydiant. Yn ystod un amser yng Nghaerdydd, fe wnaethon ni gwrdd â unigolion adnabyddus iawn o fewn y diwydiant, megis y Red Shepherdess a hefyd Abi Reader, lle wnaethon nhw sôn am eu hanes nhw o fewn y diwydiant o beth maen nhw'n wneud heddi. Hefyd gafon ni sesiynau hyfforddi ar sut i ddelio gyda'r cyfryngau a hefyd sut i ddelio gyda sefyllfaoedd cyfweld. Yn ogystal â hyn, gafon ni ddysgu am sut i addasu ein busnesau i fod yn fwy arloesol a hefyd sut i arallgyfeirio mewn ffyrdd effeithiol o fewn y diwydiant. O ran ein trip tramor, gaethon ni'r cyfle i ymweld gyda'r Gwlad yr Ia, ac i fod yn onest, cyn bod yn yr Academi, fydden ni byth wedi cysylltu a meithi gyda'r gwlad yma. Roedd yn ddiddorol iawn i ni ddysgu am gwahanol systemau allan yn Gwlad yr Ia, a hefyd cwrdd â busnesau gwahanol megis Icelandic Lamb a dysgu am sut o'n nhw'n hyrwyddo hyn allan yn Gwlad yr Ia. Fe fydden ni'n annog unrhyw un rhwng yr oedran o 16 a 19 i wneud yr Academi, gan fe fyddwch yn creu gymaint o gysylltiadau gyda pobl oedran chi sydd ar un diddordebau a hefyd unigolion arall o fewn y diwydiant a fydd yn defnyddiol i chi o fewn y dyfodol. Credaf bod y mor bwysig i ni fel yr genhedlaeth nesaf i fanteisio ar unrhyw gyfleoedd fel hyn, gan ei bod yn mynd i wella ein dealltwriaeth ni o'r diwydiant a hefyd rhoi cyfle i ni i gwrdd â pobl newydd a i ddysgu mwy.